Sele ililanga lesithathu ezizigadla zivaleleke kulomda. Nanjengoko i-internet ingasebenzi eSwatini azivunyelwa ukuba zidlule apha. Sithetha nje imo maxongo kwelikaSobhuza nanjengoko ukutya kwakunye ne-Petrol sele zithande ukushokoxeka. Asikhona ukuthola kudla. Itolo tonke itolo tivaliwe. Ba-Petrol sokude. Asathi ukutawulandzela emva ukuthi kutaba yini ukuthi sitawuhlala isikhathi eside singakutholi kudla. Ishini Swatini ikabi kakhulu, simo sibi. Simelana nje simise network. Solo singena itolo saya emsebenzini. So asikhona ingena nyalo. Ukanti kumda imananga ingcango zisavaliwe. Iqela le-EFF libambe uqhankqalazo ngelibonakalisa inkxaso engagungqiyo ngakubemi belizwe laseSwatini. So we're here to sistolisana nayo lokho nengekhazi eSwatini ukuthi kuvakala ukuthi South Africa sithi abantu baseSwatini abakhululeke. Urhulumente weli loMzantsi Afrika uvakalise inqalabo zingxelo zokuba kukho abantu abaphulukene nobomi babo kuloqulukubhode kwaze konakaliswa nezakhiwo. The right to peaceful protest is universally recognized. The South African government calls on the security forces to exercise total restraint and protect the lives and property of the people. Ukuza kuthi ga ngoku akukacaci ukuba bangaphi abantu abathe basweleka okanye abafumene umonzakalo sukela lwaqalisa uqhankqalazo.